Le livre du ciel, tome 14, 28 mars 1922. Chaque acte de l'âme vivant dans la divine volonté rejoint les actes de Jésus lui-même. Étant dans mon état habituel, je me suis sentie complètement fusionnée avec la sainte volonté de mon adorable Jésus. Il me dit : « Fille de ma volonté, si tu savais les merveilles qui se produisent quand tu fusionnes avec ma volonté, tu serais estomaquée. Écoute. Tout ce que j'ai fait quand j'étais sur la terre traduisait le don continuel de ma personne et visait au couronnement de la famille humaine. Mes pensées forment une couronne autour de l'intelligence des créatures. Mes paroles, mes travaux et mes pas forment des couronnes autour des paroles, des travaux et des pas des créatures, etc. En entrelaçant les actes réalisés par les créatures avec mes propres actes, je puis dire à mon Père éternel que les actes des créatures proviennent de moi. Mais quels sont les actes qui sont ainsi entrelacés avec les miens, avec lesquels je couronne toute la famille humaine ? Ce sont les actes de ceux qui vivent dans ma volonté. Quand, à travers ma volonté, tu fusionnes tes pensées avec les miennes, mes pensées couronnent les tiennes, lesquelles deviennent ainsi identifiées aux miennes et sont multipliées en elles. Alors je forme une double couronne autour de l'intelligence humaine. Mon Père céleste reçoit non seulement de moi, mais de toi également, divine gloire de toutes les intelligences créées. La même chose se produit avec tes paroles et tous tes actes. Quand cela survient, mon Père reçoit divine gloire, non seulement des humains, mais aussi des choses créées, parce que celles-ci ont été créées pour transmettre un amour continuel aux hommes. Il est donc juste que l'humanité rende hommage et amour à son Créateur pour chaque chose créée. Et quelles créatures permettent tout cela ? Celles qui vivent dans ma volonté. L'âme qui vit dans ma volonté peut dire que l'éternel fiat résonne en elle, qu'il se diffuse, coule et vole pour graver un nouveau fiat sur chaque chose créée, offrant ainsi au Créateur hommage et amour. C'est ainsi que je faisais quand j'étais sur la terre. Il n'y a pas une seule chose pour laquelle je n'ai pas louangé mon divin Père au nom de toutes les créatures. Je veux et je m'attends à ce que ceux qui vivent dans ma volonté fassent de même. Si tu savais comme il est magnifique de voir dans le scintillement des étoiles et dans les rayons du soleil ma gloire, mon amour et ma profonde adoration unis à ton amour et ton adoration. Tout vole sur les ailes du vent, remplissant l'atmosphère. Tout coule dans les eaux des mers. Le Créateur est proclamé par chaque plante et chaque fleur. Tout se multiplie par chaque mouvement des créatures. Celles-ci forment une voix unanime répétant amour, gloire et adoration à notre Créateur. Voilà pourquoi la créature qui vit dans ma volonté fait écho à ma voix, reproduit ma vie et chante la gloire du Créateur. Comment pourrais-je ne pas aimer une telle créature ? Comment pourrais-je ne pas donner à cette créature tout ce que j'avais prévu pour toutes les autres ? Comment pourrais-je ne pas lui donner suprématie sur toutes les autres ? Ah, mon amour serait anéanti si je ne faisais pas ainsi.